selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami i ja pa pe kam ringan. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendungi Tahun Gereja. I bas kami nehken Kata Dibata enda, la lit gegeh, la lit kehebaten kami. Siakaten radu ras kita tetap mindo gegeh i bas Dibata nari, gelah erlayas Kata enda nerangi Kata Dibata i bas pusuhta, i bas perbahanenta, termasuk i bas caranta rukur. Mari sipindo gegeh man Tuhan, ersada kita i bas pertotonta. Ikataken kami bujur, Tuhan. PerbahanenNdu i bas kegeluhen kami, e me sada rancangen dame sejahtera, gelah terang dingen jelas kal man kami, uga kin sura-suraNdu e man kami, Bapa. KesahNdu si Badia si ngajari kami, gelah Kata enda ngasup kami ngukuri ras ndalankenca, erpalasken kepentaren sorgawi si iberekenNdu man kami. Pasu-pasu babah Kata dingen channel YouTube enda, gelah erguna man kerina jelma si ikut ras pe setia i bas ngikutisa. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda kekelengen kami kerina, mari sioge erpalasken 1 Korinti pasal 15 ayat 50 seh ku bas ayat 58, iogeken kami kata enda man banta kerina. O senina-senina, si kumaksud e me, kula si genduari enda, si jadi i bas daging ras dareh nari, labo pagi banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata, janah si biakna ermasap-masap labo pagi banci dat bagin i bas si biakna la ermasap-masap. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iubah. I bas sada detik, i bas sengkemirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina. Sebab asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempa si la ermasap-masap, janah i bas paksa si e iobah me kita. Sebab si ermasap-masap janah si banci mate harus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu?" Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Yesus Kristus. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetapkenlah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan. Sebab itehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Cibar enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda. Tema si ipeseh man banta emkapen, kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. Selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen kami. I bas wari Minggu enda, i bas Minggu Pendungi Tahun Gereja, bagi semalna setiap tahun, iogeken setahun terakhir e, ise anggota keluarganta, anggota perpulungen si lit i bas runggun e, si enggo nehken perpadanenna ras Tuhan, iogeken mulihi man perpulungen e kerina i bas kebaktin Minggu, janah enda me ilakoken i bas wari Minggu enda. Jadi terkadang ketika kita mendengar kembali, ise-ise saja kekelengenta si enggo nadingken kita arah kematen, mungkin seolah-olah e sianggap sebagai ngonggar-ngonggari kayu buruk. Megogo ateta, tangis kita, sedak pusuhta i bas megiken ioge gelarna e. Tapi amin bage gia, Apakah kenyataan ini harus kita hindari dari hidup kita? La mungkin. Kerina kita nggeluh i bas doni enda, kam ras aku, pasti pernah kita iperhadapken ras situasi kematen anggota jabunta, kade-kadeta, keluarganta, orang tuanta, ras si debanna orang yang terdekat dengan kita. Tapi i bas paksa si enda me kita ibekali dengan sada kepastin si jelas ibereken man banta. Sebab kai enda penting ibereken sada penjelasen si jelas dingen pasti, gelah kita nggeluh i bas doni enda, apalagi menghadapi kematen e, kita ula mbiarsa, ula cemas, ula kita seolah-olah tidak berdaya i bas ngalakenca. E maka ibabai kita, gelah arah Kata Dibata enda teridah tuhu ras jelas kal man banta, bahwa kai si terjadi i bas kegeluhenta, apalagi adi iperhadapken kita ras soal kematen, seolah-olah manusia tidak ingin berbicara tentang itu, dan ini sangat menyakutkan sekali ras si debanna. Minggu enda harus sibuka mata kinitekenta. Gelahna berita kerna kematen e, rahasia tentang kematian itu, ula erbahanca kita bagi kalak si la erkiniteken. Tapi justru i bas situasi si bage rupana menghadapi kematian, la banci lang kita butuh hikmat si rehna i bas Dibata nari, gelah terbuka kinitekenta, terbuka mata rohanita, kegeluhenta pe semakin kuat kita, kita dipulihkan dan dipersiapkan untuk menghadapi masa-masa kematian i bas kegeluhenta. I bas paksa enda, sada hal lebe mungkin iberitaken man banta. Adi sioge i bas padan si ndekah, sangat sedikit sekali diberitakan tentang kerajaan sorga. Tapi i bas padan si ndekah, kematian e ipahami sebagai musuh manusia terbesar. Sebab i bas pemberitaan i bas padan si mbaru bahwa arah kematen e, ketika kematian itu terjadi, segala sesuatu sudah sia-sia, lanai lit gunana. Seh maka intina kal pemberitaan i je iberitaken bahwa kematian itu musuh terbesar bagi manusia, yang menakutkan, yang membawa satu perubahan yang tidak jelas dan membuat kekecewaan yang berkepanjangan. E maka i bas paksa enda, i bas padan si mbaru, lebih jelas lagi kita diarahkan bagaimana dunia kematian itu bukan akhir dari segala harapan hidup manusia. Sebab perukurenta kegeluhenta la terjeng doni enda kal ngenca kita ibabai. Tapi doni enda hanya sebagai tempat persinggahan, guna menuju ku bas kegeluhen si kekal, si lanai ermasap-masap, si lanai lit je tangis, si lanai lit je pinakit, si lanai lit je kematen. Ibabai me enda kita sendah, lako banci menjawab keluh kesahta, beban geluhta, pikirenta, ketakutenta, rasa kehilangan yang begitu besar, arah Kata Dibata si menjadi renungenta minggu enda. Kekelengen kami adi siidah i bas kitab Pengerana pasal 8. Ogenta enda ningetken kita, labo banci kita ngasup ngukuri cara Dibata erdahin. Si pekerri kal pe gegehta, labo terukuri kita cara Tuhan bekerja. E maka kitab Pengerana 8 enda ngajuk kita, orang yang percaya itu tetaplah kita ernalem man Dibata. La man ukuren cara Tuhan bekerja. Melalui iman kita dan kesetiaan kita kepada Tuhan, kita akan diberikan pemahaman. Kita enda iajuk lako banci, arah kesetianta ras ketutusenta ngikutken Dibata e, kita akan diberikan hikmat. Hikmat dunia ini tidak akan mampu mengajar kita untuk memahami cara Tuhan bekerja tentang kegeluhenta. E maka i bas Heber 3 ayat 14 pe ibabai kita bahwa kepatuhan adalah jalan satu-satunya kita memahami akan jaminan kegeluhen si enggo isikapken Dibata man banta. Kepatuhen enda membuahken ulih erbahanca kita paham bahwa hidup kita terjamin bersama Tuhan. Dan jaminan si ibereken Tuhan e la terjeng doni enda, tapi jaminan kehidupan kekal bersama Tuhan. Itu bisa kita pahami dari iman ras kepatuhenta man Dibata. E maka si menjadi persoalen pe si menjadi bahan khotbahta, 1 Korinti pasal 15 enda. Kalak Korinti enda sangat menolak sekali tentang pemahaman kebangkitan orang ras pe si menyatakan tentang kebangkitan tubuh. La kal teraloken kalak Korintus. Dan di luar logika mereka, apa yang diberitakan kepada mereka itu, dan mereka menolak, dan itu tidak bisa diterima oleh akal. Uga mungkin kalak si mate banci keke, bahkan nggeluh mulihi. Karena mereka melihat kalak si enggo mate e lanai lit gegehna, tak berdaya, dia akan membusuk dan hilang ditelan oleh waktu kegeluhenna, dan hilang oleh waktu keberadaanna. Enda lanai bo banci iubah. Tidak ada lagi harapan apa-apa yang bisa mereka miliki. Sebab kematen e enggo berakhir segala-galanya. Tapi i jenda Paulus, ya, membersihkan kembali pemikiren kalak Korintus, gelah ula terkontaminasi pemikirenna oleh duniawi, oleh hal-hal manusiawi. Si la mungkin ningen e apa yang tidak mungkin di hadapan Tuhan. La tuhu ninta kai kin si la tuhu ras Dibata. Sebab rancangan Tuhan dengan kita sama sekali tidak sama. E maka i jenda Paulus mereken jawaban terhadap persoalan yang cukup panjang yang terjadi di Korintus. Jawaban yang sangat spesifik dan konkret. Si gampang kal ngangkaisa. Enda me ituriken Paulus, si iturikenna i jenda tentang kebangkitan orang yang sudah Tuhan jamin kegeluhenna. La banci lang ikatakenna i jenda. Coba pahami ini bukan dengan logika manusiawi, tapi pahami dengan iman kita kepada Tuhan. Karena cara Tuhan erdahin e tentu akan membingungkan orang yang tidak percaya. Tapi orang yang percaya erbahanca tetap ukurna. E maka i bas ayat 51, ikataken Paulus, "Kekelengen kami, perdiatekenlah kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi yang pasti kita kerina akan diubah." Adi la kita kerina mate, si enggo mate e ipekeke dalam wujud dan si enggo iubah ku bas kegeluhen si la erkeri-kerin, si la ermasap-masap. Kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan Yesus, kita juga akan diubah. Kita tidak tinggal dalam rumah kita yang lama ini, i bas biak kedagingen si ndekah enda, tapi kita diubah dalam kehidupan yang baru. Uga carana nindu, tunggu saja dan persiapkan diri kita. Saatnya pengubahan itu akan kita terima oleh kehadiran Yesus Kristus kerehenna si pedua kaliken pagi. Labo man persoalenken genduari uga carana, Paulus ngatakensa dalam sedetik, dalam sengkemirep mata ngenca, kita bisa diubah. Di sinilah wujud keilahian Allah itu berkuasa, memiliki satu pekerjaan di luar logika dan nalar kita bekerja. Dalam sedetik segala sesuatu Tuhan bisa ubah. Ras pe enda ikataken Paulus gelahna seh pagi masana ketika enggo lit aba-aba e man banta, la pagi si lebe kalak si enggo mate. Tapi mereka yang lebih dahulu akan dibangkitkan dan diubah wujud kehidupannya. E maka kita si nggeluh denga pe akan diubah Tuhan. Kerina kita satu hal yang pasti, kita akan diobah. Sebab si ermasap-masap si lit i bas kita enda tidak akan mendapat bagian i bas Kinirajan Surga. Iubah si ermasap-masap e ku bas kegeluhen si la ermasap-masap, gelah dat bagin kita kerina i bas Kinirajan Surga si enggo isikapken Dibata man banta kerina. E maka i bas ayat 54, i jenda tentu iberitaken kematen si ermasap-masap e enggo enda menang. Kematen e enggo italukan, tapi enggo reh kemenangen. Naluken kematen janah kemenangen e arah kerehen sekalak Anak Manusia, e me Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamatta. Ayat 57. Bisa kematen lanai erkuasa man manusia. Tapi kematen e enggo itelen, enggo italuken arah kerehen Yesus Kristus. Inilah jaminan si enggo bereken Dibata man banta. Adi e pe kita langa tek, Yesus Kristus memberi pengajaren dari kehadirenNa man doni enda. Ia pe enda enggo mate, tapi bangkit keke i bas si mate nari, nangkih ku surga perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa. Inilah kehidupan orang yang setia dan patuh dingen tek nandangi Dibata. Kita pe bage. Kai si enggo ibereken Yesus Kristus berita kemenangen man banta? Artina enda, kerina kita kekelengen kami, icidahken Dibata kal kekelengenNa man banta. Ula kita nari mbiar gelah tetap ukurta, fokus kita ku bas tujuan hidup kita bersama Tuhan. Kesetiaan iman kita, kita nyatakan sebagai bukti iman kita kepada-Nya. E makana i bas kita ndahiken dahinta sope denga reh Tuhan Yesus pedua kaliken, apa yang harus kita lakukan? Si ilakoken kita emkapen, mejingkatlah kita rusur ndahiken dahin Tuhan. Sebab dahin si idahiken kita enda kerina la percuma di mata Tuhan. Pekerjaan untuk melayani Tuhan, melakukan pekerjaan Tuhan, menjaga sikap kegeluhenta, tetap enda orat geluh si payo si cidahken man Dibata. Sedikit pun itu tidak akan pernah percuma di mata Tuhan. E maka bas minggu enda, marilah kita kerina, jangan terlalu merenung terhadap nasib ras kecibal kegeluhenta. Tapi i bas minggu enda, kematen si menakutkan setiap orang, enda kerina enggo itelen, tapi kemenangen enggo seh man banta. Tetap setia bersama Tuhan, tetap pekena uga maka kinitekenta enda bagi kiniteken kalak Kristen lah. Ula kita erkiniteken ninta man Dibata, tapi teken denga kita nandangi ajaren doni enda. Kita hidup di dunia ini, tapi bukan untuk dunia ini kita hidup. Kita hidup di dunia ini bukan untuk selamanya kita ada di dunia, tapi kehidupan kita adalah bukan di dunia ini, tapi kegeluhenta lit doni si mbaru si enggo sikapken Dibata man banta. Saatnya pengubahan itu akan terjadi bas kegeluhenta, gelah kekelengenta si enggo mate, si enggo nadingken kita, rikut kita si nggeluh denga, asum kerehen Yesus si pedua kaliken pagi. Kita akan diubah semua untuk menjadi keluarga yang kekal abadi bersama Tuhan. Tetap semangat man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, i bas memaknai kerna kata si ialoken kami ras ipeseh kami. Sebab kerna kematen e enggo pe kalak si erkiniteken, tapi adi seh paksana, enda membawa dampak yang begitu mendalam man kami. Ajari kami tetap sada rahasia tentang kematen yang harus kami pahami secara iman kami. Ajari kami tetap ras bereken gegeh man kami, gelah ngasup kami ndalankenca. Enda me pertoton pengarapen kami i bas Kristus kami reh man bandu. Amen.